Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, viajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba rai-li'ur, liuliu iha Asembleia Jerál ONU no Emiratus Unidus Árabe, reprezenta Estadu no kontaktu ema barak hodi hatene situasaun Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Prezidente sai ba li'ur, bá reprezenta Timor-Leste iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas, iha kontaktus barak, kapás tebes, depois mai fali Emiratu Árabes Unidus, iha ne'ebá mós ko'alia ho boboot sira iha ne'ebá, ema hotu kontente hodi koñese situasaun iha rai ne'e, ita hakarak halo saida, buat sira-ne'e hotu. Primeiru-Ministru mós hateten, oras ne'e nia sei diskute kona-ba orsamentu kada ministériu. Tanba ne'e husu jornalista sira labele husu perguntas ba malu. Emerenciana Pinto, STL News.